Doic aqv ih ndorm. Hnangv nor ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo mv deix ndau wuov haih daaih duqv taux Tin-Hungh nyei biauv ih ndorm. Nor mbuo daaih lorz dorngx zueiz jienv mbuo daux gaux jiez gorn zoux leiz-baaix. Nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv longx haic. Ziouv bun yie mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei daaih taux Ziouv nyei biauv ih ndorm. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo yaac oix jiez gorn zoux leiz-baaix. Tov Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem, tengx yie mbuo maaih hnyouv qaqv ih ndorm fu-sux Tin-Hungh, yaac tengx jienv yie mbuo baaux nzung, bun yie mbuo qiex maaih sing-qiex ndaang nyei mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien oc. Ziouv aac, dor-ziec Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm, dauh dauh yiem longx nyei fai? Gaengh buatc longx, buatc ih ndorm juangv daaih, mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, hmuangx yie mbuo biauv dienx daic mingh daaih taux ih zanc daaih corc mv gaengh ziec, yie mbuo i hmuangv daaih juangv daaih ndonv daaih ndonv nyei mv baac yie aengx zorqv zaangh daaih buov camv nyei mv baac daaih mv ndongc haaix ndoqc tengx duqv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziec hnoi maaih yietc hnoi yie mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc mv baac yie mbuo bung daic nzengc 100 lengh liemh Costco bung wuov daic nzengc yiem wuov Covington, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo haih maaih haih daaih duqv naaiv deix baav. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv haih daaih naaiv duqv. Aamen nyei fai? Aamen oc. Meih mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo buangh kouv ndongc haaix mv baac yie oix bun mv diuh nzung bun mbuo benx siang-nzung mv baac bun mbuo hiuv duqv gorngv diuh nzung naaic mbuo buangh ndongc haaix kouv maac bun mbuo tov mbuo nanv jienv buoz oc. Mbuo yietc zungv sienx Ziouv Yesu naaic mbuo se gorngv mbuo yangh yietc dauh nor mbuo maaih sienx fim ndortv jienv njiec, mv baac se gorngv mbuo yietc zungv nanv jienv buoz gan jienv Ziouv Tin-Hungh mingh, tengx jienv mingh, leiz-baaix taang aengx hiaangx jienv mingh. Aamen nyei fai? Aamen. Ok, nor bun mbuo souv jiez sin oc, bun mbuo baaux diuh nzung oc. Dongh mienh mbuo buoz longx zoux daaih gauh hnyouv, dongh hnyouv mun jiex daaih nyei jauv. Meih hnamv daaih oix hnangv haaix zoux, weic bun hnyouv mun doix benx njien-youh. Ziouv Yesu mingh gan haih tengx meih mbenc. Ih zanc kungx oix ei jienv Ziouv, longc nzoih daaih nanv jienv mbuo, juangc jienv fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh. Tov nanv jienv buoz, tov nanv jienv buoz, hungh jienv wuov ndaangc nyei jauv mingh. Maiv gunv gox Ziouv ganh oix dorh mbuo mingh. Maiv gunv ndongc haaix nyei aqv, buangh kouv taux daic, oix yietc dingc hnyouv fu-sux Ziouv yietc liuz. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc se Ziouv Tin-Hungh bun daaih. Yiem maiv lauh oix zuqc chia sẻ, oix zuqc chia sẻ. Meih hnamv daaih oix zoux haaix nyungc, weic bun Ziouv a'hneiv meih nyei maengc. Ziepc nzaangc jaax, ziepc nzaangc jaax nyei jauv se maaih hungh hec. Jangx hnoi oix buangh taux faix baengh orn, maaih gamh nziex dunh bungx hnyouv, weic Ziouv laengz oix caux mbuo dongh yiem. Tov nanv jienv buoz, tov nanv jienv buoz hungh jienv mbuo nanv nyei jauv mingh, maiv gunv doqc Ziouv ganh oix dorh mbuo mingh. Maiv gunv ndongc haaix nyei aqv, buangh taux ndau daaih, oix liepc dingc hnyouv fu-sux Ziouv. Tov nanv jienv buoz, tov nanv jienv buoz hungh jienv mbuo nanv nyei jauv mingh, maiv gunv doqc Ziouv ganh oix dorh mbuo mingh. Maiv gunv ndongc haaix nyei aqv, buangh taux ndau daaih, oix liepc dingc hnyouv fu-sux Ziouv yietc liuz. Oix liepc dingc, oix liepc dingc hnyouv fu-sux Ziouv yietc liuz. Mienh nyei fai? Tov mbuo nanv jienv buoz, mbuo nyei maengc Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo yietc zungv jorm hnyouv nyei daaih zoux leiz-baaix. Aamen nyei fai? Bun mbuo huin nqaang mangc gaax haaix dauh daaih gaengh daaih baengh gorngv taux baengh orn nyei hnoi. Baengh orn nyei hnoi. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Mbuo baac yie nyei maengc Tin-Hungh zeix daaih. Aamen. Ok. Mbuo jorm hnyouv baaix jienv oc. Baaix jienv buoz. Yie ganh dongh Tin-Hungh zeix daaih, taux jaax yie mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh ceix en weic tengx zuangx mienh, yie gengh haih taaih ninh nyei mbuox faaux zungv ceng, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh dongh cing-nzengc. Tin-Hungh ceix, Tin-Hungh ceix siang-maengc bun yie, yie haih hnoi-hnoi zipv duqv Tin-Hungh nyei en. Yie nyei Dorn, Ziouv Yesu, hnyouv ndaauv haic korv-lienh yie, hnoi-hnoi zoux dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac tengx yie nzaaux cing-nzengc. Maiv gunv mienh deic-bung, hnoi-hnoi yie yaac zipv ninh, ganh longc Ziouv muangx ninh nyei waac, zuiz nyei jauv ninh tengx guangc nzengc. Ziouv mangc buatc ninh gengh korv-lienh, longx nyei mienh maiv maaih yietc dauh. Maiv zingh ganh biaux nduov zuiz-mingh, hnoi-hnoi taux jienv mingh taux daic mingh taux haic, maiv maaih hnoi maiv maaih zanc tengx duqv ganh baengh orn. Ziouv Yesu laengz daaih njoux mbuo, lorz ziex haic Ziouv maiv la'kuqv jiex yie mbuo. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, hnyouv ndaauv haic korv-lienh yie, hnoi-hnoi zoux dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac tengx yie nzaaux cing-nzengc. Maiv gunv mienh deic-bung, hnoi-hnoi yie yaac zipv ninh, ganh longc Ziouv muangx ninh nyei waac, zuiz nyei jauv ninh tengx guangc nzengc. ชีวิตเราปราศจากไท้ nzung, พระเจ้าทรง haaix dauh haih jiex taiv nzung baaux hlo hlo nyei, haih ไปสู่สวรรค์ พระกรุณาพระคุณพระธรรม สมควรแล้วท่านสรรเสริญโมทนา พระบิดา พระบุตร พระวิญญาณเลิศล้ำ haiz nzung ceng Ziouv Tin-Hungh bun mbuo zueiz njiec. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux Ziouv Tin-Hungh bun mbuo zueiz njiec oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm bun mbuo haih daaih zoux leiz-baaix, bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv. Gorngv, se gorngv maiv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo haih daaih gapv zunv daaih naaiv oc. Jangx taux อาจารย์สมยศ gorngv mbuo la'kuqv nyei hnamv, daauh dangh nyei hnamv nyei fai? Mbuo jangx taux oc. Bun mbuo hnamv taux daauh dangh nyei hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv naaic ga'zien zien haic. Tin-Hungh nyei hnamv naaic ga'zien hnamv taux Ziouv Yesu nyei maengc daic bun mbuo oc. Bun mbuo ganh naaic mbuo ganh nyei hnyouv. Ih ndorm mbuo hnamv Tin-Hungh ndongc haaix? Mbuo hnamv mbuo nyei muoz-doic ndongc haaix? Tin-Hungh nyei daaih dorh daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Mv maaih haaix nyungc Tin-Hungh haih zoux bun mbuo, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zien ninh ganh nyei Dorn daic bun mbuo. Daauh dangh meih hnamv yie zoux gong kouv longx noic diex, zuqc mienh zoux doz meih yaac maaih tuix bouc. Sienx wuov maiv hnamv weic yie nyei mbuox, kungx oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv baamh gen nyauv gorngv taux hingh zoux taux ziangx, bungx hnyouv sienx wuov Ziouv Yesu nduqc dauh. Meih maiv hnamv, meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov. Mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorx. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv maiv goiv hnyouv Ziouv siou dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, mv baac maiv diuh meih zoux duqv longx. Meih nzorng maaih luonc horngc, meih nzorng maaih luonc horngc, waaic laaih hopv jauv. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Daauh dangh wuov zanc, daauh dangh wuov zanc meih hnamv haic yie, maiv bun haaix nyungc nqaeqv jienv meih caux yie. Maiv gunv mienh zoux doqc ndongc haaix, maiv gunv mienh zoux doqc zorc wuonv loz jaax sienx loz, mienh daaih ndortv naaiv diex kouv zorc sienx loz. Meih maiv hnamv yie, maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov. Mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorx. Mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorx. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv maiv goiv hnyouv Ziouv siou dangh jaax. Meih maiv hnamv yie, meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov. Mv baac meih maaih diuh zoux duqv longx, mv baac maaih diuh meih zoux duqv longx. Meih nzorng maaih luonc horngh, waaic laaih hopv jauv. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih maiv hnamv yie, meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov. Mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorx. Mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorx. Ziex nzunc bun mbuo hnyouv ngaengc, bun mbuo maiv duqv hnamv Tin-Hungh. Ih ndorm bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo hnyouv zuqc nzuonx daaih hnamv Ziouv Tin-Hungh hnangv wuov ndaangc nor. Aamen. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, mv baac maaih diuh meih zoux duqv longx. Meih zorngv maiv luonx horngh, waaic laaix hopv jangx, meih zuqc muangx longx ndiev kuiv nyei waac. Meih zuqc muangx longx ndiev kuiv nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo haih bingx jienv Ziouv, ziex nzunc mbuo buangh nziaaux, mbuo buangh ปัญหา ziex nyungc nyei, mv baac Ziouv Tin-Hungh benx yietc norm domh norqc daaih beu jienv mbuo. Mbuo waaic souv jiez sin baaux diuh nzung oc, ziex nzingc. Tov Tin-Hungh bingx jienv mbuo yiem ndaangc-ndiev ga'ndiev. Haiz mingh lauh, haiz mingh lauh, under your wings, cover me within your mighty hand. When the ocean rise, when the ocean rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Finally, my soul. Finally, my soul, in Christ alone, know His power in quietness and trial. When the ocean rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Bingx jienv yie. Bingx jienv yie, yiem meih ndau-diex. Beu jienv yie. Beu jienv yie, yiem meih maaih qaqv nyei mbuox, dongh koiv wuonv jiex lamh baac ong mbuic haaix. Ziouc dorh yie ndaix faaux. Ziouc dorh yie ndaix faaux hnaangx jiex biux nziaamv. Zaangc Diex, meih benx hungh, hingh jiex wuonv yiem. Yie hnyouv nziev zingh Tin-Hungh bun jiex. Lingh wuonh hitv buonc. Lingh wuonh hitv buonc. Yiem Ziouv Giduc, zipv ninh qaqv, bungx hnyouv ziex zingh kaux Ziouv, dongh bun mbuo zueiz njiec oc, bun mbuo yietc zungv aengx gapv jienv fongc horc Tin-Hungh, tov fongc horc guanh daaih oc. Tov gauh youz daaih daux gaux weic. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux fongc horc. O yie mbuo lungh zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo duqv lomh nzoih ceng Ziouv, yaac ndo wuov ih zanc oix longc norm qangx fongc horc deix dongh yie mbuo zornc duqv nyei zinh nyaanh weic zoux meih nyei gong, weic zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo fongc horc nyei mienh dauh dauh buangv hnyouv buangv eix, yiem yie mbuo nyei hnyouv, yiem yie mbuo nyei hnamv cuotv daaih weic taaih yie mbuo nyei Tin-Hungh, ziangh ginv nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Yesu. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun mienh muoz, bun dauh dauh ndo wuov duqv baengh orn wangc siangx yaac maaih nyanc maaih hopv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, dongh nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei se Ziouv nyei. Ziouv ceix bun yie mbuo. Weic naaiv bun yie mbuo fongc horc bun Ziouv, bun yie mbuo yaac mv korv-fiqv, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei bun Tin-Hungh. Laengz zingh. Ih zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bun mbuo aengx baaux diuh nzung oc. Tov nanv jienv buoz. Bun mbuo aengx baaux liuz bun mbuo haih jangx duqv diuh nzung. O mienh muoz, mbuo lomh nzoih daaih gapv jienv, dongh hnyouv mun jiex daaih nyei jauv. Meih hnamv daaih oix hnangv haaix zoux, weic bun hnyouv mun doix benx njien-youh. Ziouv Yesu, ninh ganh haih tengx meih mbenc. Ih zanc kungx oix aengx jienv Ziouv, lomh nzoih daaih nanv jienv buoz, juangc jienv fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh. Tov nanv jienv buoz hungh jienv wuov dangv nyei jauv-mingh, maiv gunv dongh Ziouv ganh oix dorh mbuo mingh. Maiv gunv ndongc haaix nyei aqv, wangc kouv taux daaih, oix liepc dingc hnyouv fu-sux Ziouv yietc liuz mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc se Ziouv Tin-Hungh bun daaih, yiem maaih lauh oix zuqc jiex seix. Meih hnamv daaih oix zoux haaix nyungc, weic bun Ziouv a'hneiv meih nyei maengc. Ziepc nzaangc jaax nyei jauv se maaih hungh hec, ziangh hnoi buangh kouv fai baengh orn, meih gamh nziex gunv bungx hnyouv, meih Ziouv laengz oix caux mbuo dongh yiem. Tov nanv jienv buoz, mbuo saauv jienv sin hungh jienv wuov dangv nyei jauv-mingh, maiv gunv dongh Ziouv ganh oix dorh mbuo mingh. Maiv gunv ndongc haaix nyei aqv, buangh kouv taux daaih, oix liepc dingc hnyouv fu-sux Ziouv yietc liuz. Mbuo nyei maengc se zoux Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc se Ziouv Tin-Hungh bun daaih. zuqc jiex seix. Meih hnamv daaih oix nzauh haaix nyungc, weic bun Ziouv a'hneiv meih nyei maengc. Ziepc nzaangc jangx nyei jauv se maaih hungh hec, jangx hnoi buangh kouv fai baengh orn, maaih gamh nziex gunv bungx hnyouv, meih Ziouv haih doix caux mbuo dongh yiem. Tov nanv jienv mbuox, tov nanv jienv mbuox hungh jienv mbuo ndaangc nyei jauv-mingh, maiv gunv tov Ziouv ganh oix dorh mbuo mingh, maiv gunv ndongc haaix nyei aqv, buangh kouv taux daaih, oix liepc dingc hnyouv fu-sux Ziouv yietc liuz. Oix liepc dingc hnyouv fu-sux. Oix liepc dingc hnyouv fu-sux Ziouv yietc liuz. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo zueiz njiec oc. Cuotv daaih daux gaux oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo jiu-baang maaih fu'jueiv camv dauh aqv. Hnangv nor wuov mbuo tov mbuo jiez sin nzengc daaih juangc jienv daux gaux bun oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv longx haic, Ziouv ceix fuqv bun jiu-baang mienh lunx mienh, mbuo dorh jienv ninh mbuo nyei fu'jueiv daaih buoqc zaangc Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh camv haic. Tov Ziouv ceix fuqv bun naaiv guanh fu'jueiv, bun ninh mbuo jorm hnyouv nyei daaih zoux leiz-baaix hoqc Ging-Sou, yaac bun ninh mbuo nyei ziangh maengc nitv fatv Ziouv, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc yaac haih hlo daaih bun Ziouv longc duqv. Tov Tin-Hungh ceix naaiv nyungc fuqv bun oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh yaac tengx jienv fin-saeng njaaux fu'jueiv nyei fin-saeng, bun ninh mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, yaac bun ninh mbuo maaih cong-mengh yiem Ziouv daaih, bun ninh mbuo njaaux fu'jueiv yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac camv jienv mingh, yaac tengx ninh mbuo ganh yaac jorm hnyouv camv jienv mingh. Ziouv aac, dor-ziec Tin-Hungh bun ninh mbuo ndorm-ndorm jiez sin daaih dorh jienv ninh mbuo fu'jueiv daaih buoqc zaangc Ziouv, bun ninh mbuo fu'jueiv haih hoqc hiuv Ging-Sou oc. Tov Ziouv ceix naaiv deix fuqv bun. Dor-ziec Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo haaix nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm yietc nzunc oc. Nduov wuov, ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou nyei hoc-dauh, nduov wuov, se maaih hnangv naaiv. Mbuo nyei domh hoc-dauh, mbuo oix zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo dauh dauh mienh naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv, mbuo oix zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh. Gorngv mbuo maiv nitv fatv Tin-Hungh, Saadaan daaih goux jienv mbuo. Saadaan daaih caux mbuo dongh yiem. Mbuo daaih zoux haaix nyungc mbuo yaac haih zoux ei Saadaan. Hnangv nor naaic, nduov mbuo Yesu mienh aah, mbuo oix zuqc daaih nitv fatv Tin-Hungh. Nitv fatv Tin-Hungh mbuo cingx daaih haih biaux duqv ndutv. Maiv gunv mbuo bieqc naaiv leiz-baaix dorngh, Saadaan ninh daaih cienh jienv mbuo yiem naaiv leiz-baaix dorngh nyei, meih mbuo mv hiuv hnangv. Nduov Saadaan naaic ninh oix mangc jienv mbuo, bun mbuo haaix norm dorngx mau naaic ninh oix dorh haaix nyungc qangx daaih bun mbuo, bun mbuo nduov haih maiv maaih qaqv, bun mbuo daaih duqv taux leiz-baaix dorngh, mv bun mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Saadaan ninh nyei za'eix hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh. Saadaan hiuv guaiv mienv naaic, daaih nitv fatv nyei Tin-Hungh. Gorngv mbuo nitv fatv Tin-Hungh nor, ninh mv maaih leiz daaih zoux haaix nyungc bun mbuo, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv mi'aqv. Hnangv nor ninh daaih nduov biaux mbuo, hiuv duqv mbuo naaic daaih mv duqv fatv aqv. Mbuo mv muangx ninh aqv. Mbuo nitv fatv Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv nor, hnangv nor naaic mbuo Yesu mienh naaic cingx daaih oix zuqc daaih nitv fatv Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo hoqc taux naaiv, weic zuqc Yesu zoux mbuo nyei domh sai mienh. Ih ndorm mbuo oix gorngv taux domh sai mienh. Yie mbuo yiem maengx bung, ih ndorm yie mbuo yaac daaih gorngv taux domh sai mienh. Yiem mv bung mbuo yaac oix gorngv taux mbuo nyei domh sai mienh se Ziouv Yesu. Hnangv nor mbuo mangc doqc Ging-Sou oc. Yiem naaiv Hipv^lu Ging-Sou da'ziepc, 19 mingh taux 25, mbuo doqc jienv mingh dorng mingh. Hnangv nor, zuangx gorx-youz aac, hnangv naaic mbuo weic Yesu nyei nziaamv haih bungx laangc nyei bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. 20 yiemc, Yesu weic mbuo koi siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv, weic zuqc ninh koi tong mbaeqc gaengh ndie bun mbuo gan naaic mingh. Naaiv mbaeqc gaengh ndie se ninh ganh nyei sin. 21, mbuo maaih dauh domh sai mienh gunv Tin-Hungh nyei biauv zong mienh. 22, oix zuqc longc ziepc zuoqv hnyouv sienx wuonv. Mbuo nyei hnyouv yaac nzaaux cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fim. Mbuo nyei sin yaac longc cing-nzengc nyei wuom nzaaux liuz, daaih nitv fatv Tin-Hungh. 23, mbuo oix zuqc sienx wuonv mbuo nyiemc maaih lamh hnamv oix duqv nyei, weic zuqc laengz waac wuov dauh se kaux duqv wuonv nyei. 24, mbuo yaac oix zuqc hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih tengx laanh yietc zei hnamv laanh, yietc zei zoux kuv sic. 25, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc, hnangv maaih deix mienh guangc guinx nor. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Naaiv mbuo daux gaux oc. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv bun mv deix Ging-Sou yie mbuo ih hnoi yiem naaiv hoqc hiuv yaac zeiz bun yie douc mv deix Ging-Sou nyei waac daaih bun gorx-muoc yietc zungv haih mengh baeqc. Tov Tin-Hungh tengx yie, bun cong-mengh yie, bun Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie, bun yie gorngv nyei waac, bun yie maiv waengc Ziouv nyei waac, maiv pien Ziouv nyei waac, bun yie gorngv ei Ging-Sou bun muangx nyei haih bieqc hnyouv. Tov Tin-Hungh bun naaiv nyungc cong-mengh yie. Yie laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc yie zorqv mv deix Ging-Sou qiemx zuqc nyei yietc zungv fungx bun Tin-Hungh. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo hiuv taux Ging-Sou njaaux mbuo, Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc daaih nitv fatv Tin-Hungh se maaih mv deix eix leiz naaiv. Maaih mv deix eix leiz njaaux mbuo, bun mbuo nduov wuov longc jienv nyei jauv, bun mbuo nduov wuov hiuv taux nduov wuov oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Hnangv nzung gorngv nor, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Gorngv mbuo mv sienx wuonv Tin-Hungh nor, mbuo mv haih nitv fatv Tin-Hungh nyei. Gorngv mbuo sienx wuonv Tin-Hungh nor, mbuo haih daaih nitv fatv Tin-Hungh aqv. Hnangv nor mbuo mangc da'yietv, nduov wuov, da'yietv maaih haaix nyungc eix leiz? Da'yietv mbuo buatc maaih yietc norm fangx, fangx camv nyei. Yie mbenc deix Ging-Sou an fangx camv nyei bun mbuo liemh fangx yaac bun mbuo buatc jangx jienv norm fangx maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo. bun mbuo ndau wuov haih hiuv duqv taux ndau wuov Yesu naaic ninh hnangv haaix nor, mbuo sienx Yesu naaic hnangv haaix nor cingx daaih mingh duqv taux Tin-Hungh, haih duqv nitv fatv Tin-Hungh. Gorngv weic zuqc mbuo nyei hoc-dauh dorn aqv orqc, ninh gorngv Yesu tengx mbuo koi tong mbaeqc gaengh ndie. Koi tong mbaeqc gaengh ndie nyei aqv, longc haaix nyungc koi? Longc ninh nyei nziaamv. Yesu nyei nziaamv koi tong mbaeqc gaengh ndie. Mbuo hiuv duqv mbaeqc gaengh ndie naaic ndau wuov se daaih Yesu nyei sin nyungc hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo hiuv duqv taux ndau wuov sai mienh. Sai mienh naaic Yesu mv gaengh tengx koi tong mbaeqc gaengh ndie naaic mbuo sienx sai mienh. Sai mienh naaic ninh ndau wuov mingh, mbuo bun mbuo nyei yietc zungv ziec nyei ga'naaiv, fiqv zuiz nyei ga'naaiv, tengx mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh ga'naaiv yietc zungv mingh taux ndau wuov sai mienh wuov hnangv. Maaih ga'naaiv nqenx jienv nqaeqv jienv mbuo mingh mv taux Tin-Hungh. Hnangv nor naaic cingx daaih Tin-Hungh cingx daaih buatc ndau wuov mv zeiz hnangv nor, ndau wuov Tin-Hungh cingx daaih bun Yesu njiec naaiv baamh gen daaih ndau wuov yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov. Mbuo hiuv duqv yiem wuov ziepc nzaangc jaax naaic Yesu dangx qiex nyei ziangh hoc naaic ndau wuov ndie naaic ndau wuov koi tong mi'aqv, mbaeqc gaengh ndie naaic koi tong mi'aqv. Hnangv nor cingx daaih ndau wuov ih zanc mbuo kaux Ziouv Yesu, mbuo kaux Ziouv Yesu mbuo cingx daaih haih ndau wuov mingh duqv taux Tin-Hungh wuov. Hnangv nor cingx daaih gorngv mbuo oix zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh se duqv naaiv aqv. Yesu tengx mbuo koi tong mbaeqc gaengh ndie. Ninh gorngv, zuangx gorx-youz aac, hnangv naaic mbuo weic Yesu nyei nziaamv haih bungx laangc nyei bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Zinh ndaangc nyei cing-nzengc se sai mienh bieqc duqv taux, mbuo pou-tong mienh mingh mv taux. Ih zanc Yesu koi tong daaih mbuo gauh mingh duqv taux cing-nzengc jiex wuov qongx se ndau wuov tin-dorngh aqv. Mbuo gan jienv Ziouv Yesu mingh naaic mingh duqv tong aqv. Yesu mbaeqc gaengh ndie naaic ninh koi tong daaih bun mbuo gan naaic mingh. Hnangv nor cingx daaih ndau wuov mbuo mv zuqc dorh ga'naaiv mingh buov ziec Tin-Hungh bun sai mienh ganh zoux. Jauv yie mbuo maengx bung yie mbuo yaac gorngv taux, yiem wuov da'hmz zaang wuov yaac fih hnangv nyei gorngv taux mv deix jauv oc, domh sai mienh. Yesu ih zanc benx mbuo nyei domh sai mienh mi'aqv. Mbuo sienx kaux ninh hnangv, ninh ndau wuov zoux gorn dorh mbuo mingh Tin-Hungh wuov. Hnangv nor cingx daaih ndau wuov mbuo zuqc nitv fatv Tin-Hungh. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo Yesu mienh naaic mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac se yiem naaiv Hipv^lu Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux camv nyei, gorngv taux sai mienh, loz-hnoi nyei sai mienh oc. Sai mienh zoux nyei gong naaic hnyangx-hnyangx dorh saeng-kuv mingh buov ziec naaic ndau wuov zoux mbu'ziex hnyangx yaac daaih duqv deix gong zoux hnangv, mv haih tengx duqv mbuo mingh tin-dorngh. Hnangv nor cingx daaih Yesu zoux mbuo nyei domh sai mienh, mbuo kaux Ziouv Yesu cingx mingh duqv taux cing-nzengc jiex wuov qongx dorngx wuov. Da'nyeic, Yesu weic mbuo koi siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv, weic zuqc ninh koi tong mbaeqc gaengh ndie, bun mbuo gan naaic mingh. Naaiv se 19 caux 20 fih hnangv nyei oc. Fih hnangv nyei gorngv taux ndau wuov siang-jauv koi tong mbaeqc gaengh ndie, bun mbuo gan naaic mingh. Gorngv mbuo gan naaic mingh nor, mbuo mingh duqv taux Tin-Hungh wuov oc. Tin-Hungh naaic ndau wuov mv maaih haaix dauh mangc duqv buatc, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh ndau wuov hlo haic, mbuo mangc mv duqv ninh, ninh yaac mv bun mbuo mangc duqv buatc ninh. Hnangv nor mv maaih haaix dauh mangc duqv buatc Tin-Hungh. Kungx Mose zinh ndaangc yiem wuov jiex mbong buatc diqv dien ndau wuov nqa'haav nqaang hnangv, mv haih mangc mv duqv nza'hmien. Gorngv mbuo mangc nza'hmien nor, ninh ba'laqc ndau wuov baeqc haic, m'ndiex ninh haih aengv mbuo daic. Hnangv nor naaic mv maaih haaix dauh maaih leiz mangc duqv buatc Tin-Hungh. Hnangv nor cingx daaih Yesu weic mbuo koi siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv naaiv, weic zuqc ninh koi tong mbaeqc gaengh ndie bun mbuo gan naaic mingh. Hnangv nor naaic mbuo sienx Yesu naaic mbuo gan naaic diuh jauv mingh, benx mbuo mingh duqv taux Tin-Hungh wuov. Naaiv se longc jienv bun mbuo oix zuqc hiuv taux naaiv. Gorngv mbuo mv daaih nitv fatv Tin-Hungh, mbuo hnangv nor haih yangh mv diuh jauv. Mbuo yangh nyei jauv naaic hungx jienv deic nyuoqc mingh hnangv. Gorngv mbuo mv daaih yangh mv diuh jauv naaiv, hnangv nor mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh naaic, mbuo yangh mv diuh jauv mingh Tin-Hungh wuov. Mbuo ganh ih zanc yaac ndorm muonz mbuo daux gaux nyei waac, mbuo yaac daux gaux nyei waac yaac taux Tin-Hungh wuov. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc nyei domh sai mienh wuov. Domh sai mienh naaic ninh mbuo, ninh fungx ninh ganh, ninh nyei waac mingh taux Tin-Hungh wuov hnangv. Mbuo pou-tong mienh naaic dorh ga'naaiv mingh cunv ninh, ninh zoux. Liuz gorngv beiv taux hnangv yietc dauh sipv mienv ong, yietc dauh sipv mienv ong, heuc sipv mienv ong mingh tengx mbuo sipv mienv. Yie mbuo zoux hnangv mbuo naaic mv zuqc. Mbuo daix saeng-kuv daaih bun ninh hnangv, hnangv nor. Zinh ndaangc nyei domh sai mienh zoux nyei gong ninh hnangv yietc dauh sipv mienv ong hnangv nor. Ih zanc nyei mbuo nyei domh sai mienh se Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ninh koi tong mbaeqc gaengh ndie mi'aqv. Mbuo sienx ninh nor, mbuo mingh duqv taux Tin-Hungh wuov. Mbuo nyei daux gaux waac yaac mingh duqv taux Tin-Hungh wuov hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo mbaeqc gaengh ndie se Ziouv Yesu ganh nyei sin, bun mbuo ndau wuov, dongh ninh yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo wuov, hnangv naaic liouc ninh nyei nziaamv daaih nzaaux mbuo, mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux. Da'faam, ndau wuov, gorngv dorngc mingh ndau wuov, mborqv dorngc mingh i norm zunv mbenc sorngx. Da'faam ninh gorngv, ndau wuov, fih hnangv nyei ninh gorngv naaiv mbaeqc gaengh ndie se ninh ganh nyei sin. Hnangv nor, naaiv se ndau wuov, Ging-Sou oix bun mbuo hiuv mengh nyei nyungc wuov. Hnangv nor, mingh taux da'feix, da'feix mbuo maaih dauh domh sai mienh gunv Tin-Hungh nyei biauv zong mienh. Zeiz fai? Ninh zoux sai mienh, ninh aengx gunv Tin-Hungh nyei biauv zong mienh. M'daaih Yesu, mbuo nyei domh sai mienh daaih Yesu aqv. Ih zanc mv zeiz za'gengh ndau domh sai mienh aqv. Hnangv nor, mbuo maaih Ziouv Yesu gunv mbuo, maaih Ziouv Yesu goux mbuo, maaih Ziouv Yesu mangc mbuo. Mbuo hnoi-hnoi mbuo qiemx zuqc naaic ndau wuov mbuo daux gaux, ninh yaac tengx mbuo daux gaux fih hnangv nyei. Yiem wuov Ging-Sou Ziouv Yesu yaac tengx mbuo daux gaux fih hnangv nyei. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh se dongh naaiv aqv. Nitv fatv se nitv fatv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu yaac Tin-Hungh. Hnangv nor naaic ndau wuov, gorngv mbuo gan Ziouv Yesu nor, mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux Tin-Hungh. Hnangv nor, naaiv se yangh mv diuh jauv mingh, gan mv diuh jauv mingh, mbuo buatc Yesu hnangv haaix nor, Yesu hnangv haaix nor zoux, mbuo hnangv haaix nor ei gan Ziouv Yesu. Ging-Sou mengh mengh nyei bun mbuo hiuv taux mv deix jauv naaiv. Hnangv nor, mbuo Ging-Sou naaiv bun mbuo ndau wuov mangc muonc nor, mbuo haih bieqc hnyouv taux maaih mueix nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo mv mangc muonc, mbuo kungx bungx normh haiz deix baav deix baav nor, mbuo muangx liuz yaac baeqc baeqc muangx hnangv. Hnangv nor, da'hmz, oix zuqc longc ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx wuonv. Mbuo nyei hnyouv yaac nzaaux cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fim. Mbuo nyei hnyouv nzaaux liuz, Tin-Hungh nyei nziaamv nzaaux liuz mbuo, Ziouv Yesu nyei nziaamv liouc daaih nzaaux liuz mbuo, bun mbuo nyei laangh fim naaic, mbuo maaih orqv laangh fim, maaih jieqv hnyouv nyei laangh fim, maaih mv cing-nzengc nyei, mv ziepc zuoqv nyei hnyouv wuov, Ziouv Yesu tengx mbuo nzaaux nzengc mi'aqv, dongh mbuo goiv hnyouv wuov. Goiv hnyouv mbuo laengz gan Ziouv Yesu wuov. Yie laengz gan Ziouv Yesu, laengz guangc nzengc baamh gen nyei yietc zungv laih hlopv nyei wuov, dongh naaic mbuo nyei hnyouv naaic, dongh naaic Ziouv Yesu nzaaux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc mi'aqv. Ziouv Yesu longc ninh nyei nziaamv, longc Singx Lingh nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, bun mbuo ndau wuov benx ndau wuov ziepc zuoqv hnyouv nyei mienh. Hnangv nor se daaih ndau wuov gorngv taux laangh fim. Laangh fim mv joux waac naaiv, ndau wuov za'gengh yiem gu'nyuoz ndo nyei dorngx wuov, laangh fim naaic zoux orqv, zoux waaic, zoux longx yietc zungv nyei naaic. Mbuo haih zorqv orqv wuov deix, waaic wuov deix cuotv mingh, maaih longx wuov deix wuov, ziepc zuoqv nyei laangh fim. Naaiv se Tin-Hungh njaaux mbuo oc. Ninh aengx borqv mingh ndau wuov, naaiv ndau wuov da'22 mbih naaiv oc, dongh wuov, jangx kang 22 mbih naaiv mbeix hopv wuov, ninh gorngv, mbuo nyei sin yaac longc cing-nzengc nyei wuom nzaaux liuz daaih nitv fatv Tin-Hungh. Zeiz fai mbuo dauh dauh mienh naaic, mbuo nzaaux mbuo nyei laangh fim, longc cing-nzengc nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei laangh fim, aengx longc cing-nzengc nyei wuom nzaaux mbuo, cing-nzengc haic aqv, baeqc mi'aqv. Mbuo hnyouv naaic, hnyouv zingx mi'aqv, hnyouv ziepc zuoqv mi'aqv. Mbuo mv maaih laih hlopv nyei hnyouv aqv. Mbuo oix zuqc daaih nitv fatv Tin-Hungh. Gorngv mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh naaic, mbuo ziouc se maaih laih hlopv nyei jauv naaic, Tin-Hungh hnangv naaiv oix mbuo. Tin-Hungh naaic ninh mv longc zuiz, ninh mv oix zuiz. Mbuo buatc maaih dorngx beiv ziex nzunc ziex nyungc ndau wuov zuiz naaic, mbuo ganh mbuo laih hlopv nyei jauv mbuo ganh mbuo yaac mv oix fih hnangv nyei. Gorngv mienh bun yietc baengh wuom maaih ga'naaiv guoqv jienv, maaih deix nqaiv fai nyungc guoqv jienv gorngc fai, nor daaih cunv meih nor, meih hnamv daaih meih oix zipv nyei fai? Meih yaac mv oix zipv fih hnangv nyei. Meih zueiz nitv meih fai meih nyei lui-houx laih hlopv, guoqv deix baav laih hlopv nyei ga'naaiv daaih zueiz meih, meih oix nitv dauh mienh nyei fai? Ninh zueiz liuz meih yaac oix zueiz nyei fai? Hnangv nor naaic ndau wuov benx ndau wuov mv cing-nzengc mi'aqv. Hnangv nor Tin-Hungh naaic ndau wuov benx cing-nzengc haic. Tin-Hungh naaic baeqc haic. Ninh oix mbuo yaac hnangv ninh nor cing-nzengc nyei, baeqc nyei. Bun mbuo ndau wuov hiuv duqv cingx daaih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc goiv hnyouv daaih jiex wuom nyei leiz. Goiv hnyouv jiex wuom nyei leiz mv nzunc naaiv mbuo dorng zuangx, dorng jienv mienh camv mbuo jiex wuom naaic, mbuo guangc nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo mv longc aqv. Mbuo zunh dingc hnyouv gan Tin-Hungh aqv. Naaiv se benx cing-nzengc nyei wuom nzaaux liuz mbuo hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh se mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Gorngv mbuo mv nitv fatv Tin-Hungh nor, mbuo ziouc se oix da'nqaang mingh lorz, da'nqaang mingh lorz ndau wuov Tin-Hungh mv a'hneiv nyei jauv wuov. Mbuo hiuv duqv jienv fai yiem wuov Bide Ging-Sou yaac gorngv taux ndau wuov mv cing-nzengc nyei jauv naaic, tengx dungz nzaaux liuz sin mv baac dungz aengx mingh guoqv njaangh hnangv nor. Naaiv yaac fih hnangv nyei, gorngv mbuo mv nitv fatv Tin-Hungh nor, mbuo nzaaux longc cing-nzengc wuom nzaaux liuz, Yesu nyei nziaamv nzaaux liuz mbuo, mbuo benx longx nyei mienh nor, mv baac mbuo aengx da'nqaang mingh ndau wuov guoqv njaangh, mbuo daaih aengx benx leiz-hlopv mi'aqv hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo oix zuqc longc mbuo nyei ndau wuov cing-nzengc nyei hnyouv ndau wuov daaih nitv fatv Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo aengx mingh mangc taux da'nyeic kang hoc dauh dorn, da'nyeic kang hoc dauh. Da'nyeic kang hoc dauh ninh gorngv taux ndau wuov tov zuiz yie dorngc aqv. Da'nyeic kang hoc dauh gorngv oix zuqc sienx wuonv. Hnangv nzung gorngv nor, mbuo oix zuqc sienx wuonv nyei. Sienx Tin-Hungh naaic gorngv mbuo mv sienx wuonv nor, ndau wuov mbuo maaih aqc nyei jauv. Maaih aqc nyei jauv naaic mbuo haih jiex duqv nyei fai? Meih mbuo hnamv daaih ndau wuov gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor, mbuo haih jiex duqv nyei fai? Gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor, mbuo haih mingh tengx Tin-Hungh zoux gong duqv nyei fai? Hnangv naaic sienx Tin-Hungh naaic mbuo zuqc maaih sienx fim. Mbuo zuqc dingc mbuo nyei hnyouv wuonv nyei bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic mbuo kaux duqv wuonv nyei nor, joux waac wuov, mbuo nyei sienx fim naaic zuqc maaih hnangv nor kaux Tin-Hungh, mv zeiz kaux mbuo ganh. Gorngv mbuo kaux mbuo ganh nor, aqc diqv dien nyei jauv mbuo mv haih mi'aqv. Mbuo mangc norm fangx naaiv ninh aqc nyei, ninh hiuv duqv jiex taux ngaanc naaic ninh ndau wuov kouv nyei, jiex naaic yaac kouv nyei. Gorngv mbuo mv wuonv nor, meih jiex mv duqv. Yie zinh ndaangc yie baamz zuiz nyei ziangh hoc yie mingh ndau wuov Maiv Mbongv ndouv zinh nzuonx nor, yie mbuo mv maaih jauv zanc wuov, yangh deix baav jauv-lui jiex diuh ndoqv nor, Maiv Mbongv ndoqv naaic, ninh mbuo goix diuh ndiangx hlo nyei, maaih yietc hlorpv lengh ba'lorqc nauv jiex mi'aqv, yangh naaic ndiangx-jouh jiex, yie jiex mv duqv. Nyei doic maaih dauh nor ninh jiex duqv, ninh ken yie jiex. Aengx maaih nzunc nor yie mingh zoux baeng, kang nor aengx lungh muonz zanc aengx jiex mv duqv. Nyei doic naaic yie jaiv ga'naaiv bun nzengc ninh, ninh tengx dorh yie zuqc maaih maanc nyorng jienv daaih hnangv haaix nor zoux yaac zoux cuotv aqv. Maaih deix dorh gu'kuotv mingh ndaangc yaac mingh daaih ndortv diex nzunc mangc jienv norm ziuh normh yiem ndau ga'ndiev daaih orv sui gorx daic aqv, jiex mi'aqv. Ndau wuov daaih mienh daaih tengx jienv yie jiex mi'aqv. Hnangv nor, hnangv nor naaic cingx daaih ndau wuov mbuo sienx Tin-Hungh naaiv maaih ziex nyungc aqc haic bun mbuo. Gorngv mbuo mv maaih mbuo nyei doic tengx mbuo, mbuo maaih ziangh hoc mbuo maiv haih zoux mv mingh. Hnangv nor cingx daaih mbuo oix zuqc maaih doic jiu-baang naaiv maaih guanh, maaih fiuv-guanh, maaih domh guanh, maaih jiu-baang yietc zungv domh guanh, laanh tengx laanh, laanh tengx laanh, mbuo haih daix laanh, haih jiex duqv mingh aqc nyei jauv fu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor Ging-Sou cingx daaih gorngv oix zuqc sienx wuonv. Ninh gorngv da'yietv, ninh gorngv mbuo oix zuqc sienx wuonv mbuo nyiemc maaih lamh hnamv oix duqv nyei, weic zuqc laengz waac wuov dauh kaux duqv wuonv nyei. Ni, zoux hnyungv nyungc-nyungc naaic mbuo kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv hnangv. Mbuo ganh naaic mbuo zoux mv duqv. Nyungc-nyungc benx longx nyei jauv, longx nyei gong aqc nyei, naaic mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh. Mbuo mv kaux Tin-Hungh nor, mbuo ndortv aqv. M'dauh naaic ninh kaux Tin-Hungh, ninh souv jienv naaic bun mbuo mangc ninh gaamv jiex duqv. Yie jangx taux naaic, zinh ndaangc mbuo maaih dauh fin-saeng nor, daaih mbuo naaiv leiz-baaix dorh ninh gorngv diuh gouv. Ninh gorngv maaih dauh hungh, maaih dauh sieqv nor, hungh sieqv. Gorngv haaix dauh oix longc ninh nyei sieqv nor, heuc jaax diuh jouh daaih bun ninh jiex, jiex diuh jouh naaic haih lamh mbong jiex duqv nyei. Dauh mienh se benx yietc dauh worqc deix nyei mienh, guv guaix nyei mienh oc. Gaeqv i diuh hlauv daaih lorngx jienv diuh ndoqv, ndoqv hepc nyei ndoqc njaangh ga'ndiev naaic, yungz jienv ndau wuov douz-taanh haih ngaatc mienh nyungc douz-taanh wuov, ndortv njiec nor, douz-taanh daaih ngaatc aqv wuov. Aqv, zoux cing-jaa heuc ninh ong-daa jiex naaic aqv. Jiex diuh jouh naaic jiex daaih caaiv i diuh hlauv naaic wuov bung ndopc, caaiv wuov bung bung ndopc daaih yungh yangh yangh nyei, daaih heix ndortv nor daaih yungh yangh nyei mv baac mv ndortv, jiex ngaatc mingh hmien maiv maengh hmuangx nyei. Mv kangv aqv, nqemh ninh laangh hnangv nor zoux hoic ninh. Gorngv ndortv nor daaih mangc jienv douz-taanh ngaatc ninh aqv. Hnangv nor ndau wuov ninh laangh dau gorngv, Meih gorngv heuc yie jaax jouh daaih bun meih forn lamh mbong, meih mv zeiz lamh jienv mbong jiex. Meih yungh yangh yangh nyei, meih daaih lamh jienv mbong jiex nor, hingh mingh duqv ninh nyei hungh sieqv longc. Hnangv nor ndau wuov naaiv se gorngv funny nyei jauv. Zien mbuo nyei sienx fim naaic mbuo za'gengh oix zuqc wuonv nyei. Sienx Yesu naaic mv zeiz ninh guai sienx. Mbuo yiem norm kouv naanc naaiv mbuo haih buangh, mbuo maiv hiuv njang hnoi nyei sic. Ih hnoi mbuo haih a'hneiv jatv, maaih ziangh hoc mbuo jatv. Njang hnoi ninh ziangh haaix kouv naanc taux daaih bun mbuo jatv yaac mv haih jatv. Hnangv nor naaic ndau wuov cingx daaih ndau wuov mbuo oix zuqc sienx wuonv mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic za'gengh kaux duqv wuonv nyei gorngv mbuo bungx hnyouv ninh. Gorngv mbuo mv bungx hnyouv ninh nor, bun cing mbuo nyei sienx fim naaic mbuo mv sienx Tin-Hungh. Sienx yaac guaih sienx deix baav hnangv, mv zeiz za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx. Aav dangh buangh zuqc aqc mbuo za'naaic ndau wuov cuotv Tin-Hungh. Maaih camv nyei, yiem naaiv baamh gen mienh sienx Tin-Hungh daaih. Sienx Tin-Hungh daaih daux gaux yaac haiz mv tengx, daux gaux yaac haiz mv duqv hnangv wuov, hnyouv oix hnangv wuov yaac mv duqv hnangv wuov aqv. Hnangv nor naaic da'nqaang mingh lorz sipv mienv. Maaih camv nyei hnangv nor. Hnangv nor se daaih Ging-Sou gorngv oix zuqc sienx wuonv. Oix zuqc sienx wuonv, mbuo zuqc sienx wuonv, mbuo nyiemc maaih lamh hnamv oix duqv nyei, weic zuqc laengz waac wuov dauh kaux duqv wuonv nyei. Naaiv se longx haic bun mbuo. Mbuo hiuv duqv norm fangx wuov dauh mienh ninh mv ndortv, ninh jiex mi'aqv. Mbuo hiuv duqv ninh jiex mi'aqv. Cingx daaih maaih Ging-Sou nyei waac wuonv nyei yiem naaiv bun mbuo mangc, mbuo maaih fangx ziux jienv bun mbuo mangc oc, bun mbuo haih zieqv duqv oix zuqc wuonv, oix zuqc sienx wuonv. Gorngv meih mv wuonv nor, diqv dien yietc joux mienh gorngv yietc joux waac meih mbuoqc mv duqv, meih zungv lienh leiz-baaix dorngh mv daaih aqv. Meih mv wuonv hnangv nor. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv maaih buangh ging-borqc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, mv zeiz nduqc nzunc, mv zeiz i nzunc, mv zeiz buo nzunc, camv nyei, saauv mv hingh. Mbuo zuqc maaih noic diev hnangv nor. Hnangv nor cingx daaih Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo ndau wuov oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Da'nyeic, mbuo hiuv duqv da'nyeic naaiv kang ninh gorngv, mbuo yaac oix zuqc hnamv mangc gaax, hnangv haaix nor haih tengx laanh yietc zei hnamv laanh yietc zei zoux kuv sic. Bun mbuo haih maaih qaqv hnangv jiex ndiangx, jiex hlaang sietv fai m'dauh mienh. Mbuo zuqc hnamv mangc gaax. Hnamv mangc gaax joux waac naaiv mingh duqv ndo nyei taux mbuo nyei mbungv-fim mi'aqv. Mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, gorngv mbuo jorm hnyouv Tin-Hungh nor, mbuo haih oix zuqc maaih joux waac yiem mbuo nyei nza'baengx cuotv. Mbuo oix zuqc hnamv mangc gaax. Mbuo buatc mau aqv. Mbuo buatc maaih mienh mau aqv, sienx Tin-Hungh daaih. Mbuo buatc mau aqv, mienh sienx Tin-Hungh daaih mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc mau aqv, sienx Tin-Hungh daaih mv oix daaih zoux leiz-baaix, maaih mv deix jauv cuotv. Hnangv nor naaic mbuo jorm hnyouv nyei, maaih jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh, sienx wuonv nyei wuov deix wuov, oix zuqc maaih hnamv mangc gaax. Gorngv mbuo mv maaih hnamv mangc gaax, mbuo se binc fai? Mbuo se binc mienh fai? Se binc naaic nduov naaic mbuo nyei gong. Gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo nyei gong dongh naaic aqv. Mbuo zuqc maaih za'eix hnamv mangc gaax. Hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih noic duqv mienh jorm hnyouv. Longx-longx hnamv mv joux waac naaiv benx ndo haic mingh taux mbuo nyei gu'nyuoz mbungv-fim mbungv-daux. Naaiv benx nduov mbuo maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv. Nzauh heix mienh ndortv deic nyuoqc. Nzauh heix mienh maiv daaih zoux leiz-baaix, yietc nzunc i nzunc maaih za'naaic nduov guenx mi'aqv, za'naaic nduov mv oix daaih aqv. Nzunc hnoi nor za'naaic nduov Ziouv Yesu daaih taux aqv. Mbuo mv haih mingh zorc ninh mbuo. Hnangv nor naaic mbuo hnamv mangc gaax, mbuo haih mingh yaac mingh kuinx, mv haih mingh mbuo yaac daux gaux, laanh orn laanh nyei hnyouv, bun mbuo haih jiex duqv jouh aqc nyei dorngx, bun mbuo haih mingh duqv. Hnangv nor naaiv se Ging-Sou bun mbuo, mbuox mbuo oix zuqc hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac oix mbuox mbuo hnangv nor. Hnangv nor Gaa^laa^tie Ging-Sou yaac fih hnangv nyei gorngv taux nduov da'luoqc zaang da'juov yiemc ninh gorngv taux zoux kuv sic naaic mv dungx namx hnyouv, bun mbuo nduov laanh tengx laanh, yietc zei nduov hnamv laanh. Da'faam, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Ni, hnamv mangc gaax se dongh naaiv aqv. Hnangv nor mienh guangc guenx leiz-baaix naaic, ninh mbuo za'naaic guangc guenx nyei nyei leiz-baaix naaiv mbuo gengh haih guenx nyei nyei. Yietc nzunc mbuo haiz kouv kouv nor, i nzunc kouv diqv dien hnangv, buo nzunc haiz ok deix nyei. Ni, da'biei nzunc haiz leiz-baaix naaic haiz mv guen duqv zuqc mbuo. Wuov nzunc hnoi mbuo daaih haiz nduov yiem duqv aqv. Hnangv nor naaic za'naaic guangc guenx mi'aqv. Guangc guenx mi'aqv. Hnangv nor naaic nduov Ging-Sou ninh mbuox mbuo mv dungx guangc guenx, mv dungx hnangv mienh guangc guenx nor. Bun mbuo nduov oix zuqc nduov jorm hnyouv nyei gapv zunv zoux leiz-baaix, mv dungx guangc, mv dungx hnangv maaih deix mienh guangc nor. Da'feix, da'feix kangv. Mbuo dorngc mingh. Daaux nzuonx, daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Gorngv mbuo mv daaih zoux leiz-baaix naaic, mienh guangc guenx naaic, mienh mv nitv fatv Tin-Hungh aqv, mienh nduov zoux dorngc Tin-Hungh aqv, nduov siemv zuiz nyei hnoi gengh taux fatv naaiv nyungc wuov eix leiz. Gorngv mbuo daaih lorz Tin-Hungh, yie jangx zuqc haiz Bienh Fuqv Orn mbuo porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih ninh mbuo gorngv, maaih mienh nduov mv daaih, yie zoux dorngc mi'aqv, yie haiz mv oix daaih aqv, yie nyaiv mv daaih aqv. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo oix zuqc daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc daaih lorz jiu-baang, daaih lorz jiu-baang daaih zoux leiz-baaix. Hnangv nor naaic cingx daaih haih Tin-Hungh nyei waac caux mbuo, aengx nzaaux mbuo benx nduov cing-nzengc daaih, benx mbuo nyei nduov hnyouv naaic laangh fim gu'nyuoz wuov, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh wuov aengx baeqc daaih, bun mbuo nduov aengx nitv fatv Tin-Hungh, aengx jorm hnyouv daaih. Hnangv nor zoux leiz-baaix se hnangv nor. Mv zeiz mbuo zoux dorngc liuz, mv daaih loh, yie mv oix buatc haaix dauh aqv. Naaic mbuo leih Tin-Hungh go mi'aqv. Naanh goiv wuic mv nzuonx aqv. Hnangv nor, naaiv se mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix nyei jauv naaiv longx haic, tengx duqv dauh dauh mienh oc. Yie zinh ndaangc yie sienx Tin-Hungh daaih naaic yie ba'youz nyei lorqc leiz-baaix naaic. Nduov maaih ganh nyungc jauv nyau jienv yie liuz nor, nduov yie haiz gauh oix dongh yie nyau yie deix jauv wuov. Se yie naaic nyei maengc naaic nduov zinh oc. Mingh nduov zinh nyei jauv naaic yie haiz longc jienv haic bun nyei maengc, weic zuqc nduov zinh duqv nor benx mienh aqv. Benx mienh naaic gengh njien-youh haic aqv. Mbuo hnyouv daaih hnangv nor mi'aqv nor, zuiz daaih hnangv nor baeng mbuo mingh aqv. Daaih nduov bueix yaac mv maaih baengh orn, bueix mv njormh aqv. Duqv yaac nzuonx daaih bueix mv njormh, ndortv yaac nzuonx daaih bueix mv njormh, daaih oix daic haic aqv. Ga'naaiv mv oix nyanc hnangv nor. Naaiv se nyaanh hoic mbuo, zuiz hoic mbuo, bun mbuo nduov oix zuqc daaih gapv zunv zoux leiz-baaix, bun mbuo nduov benx maaih baengh orn nyei hnyouv daaih. Laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Ziouv Yesu gengh oix daaih lungh ndiev gengh waaic jienv mingh, waaic jienv mingh. Mbuo buatc Ziouv Yesu ninh mbuox ndaangc mi'aqv. Mbuo buatc naaiv baamh gen mborqv jaax ngorc hnaangx nyungc-nyungc, meih hoic yie, hoic meih naaiv ndau mbienv wuom guaatv mv deix jauv naaiv cuotv nor, nduov Yesu da'fatv aqv. Hnangv nor mbuo yaac buatc aqv, mv deix jauv naaiv taux mbuo ganh nyei nza'hmien mbuo yaac duqv ngorc hnaangx, duqv biaux, ndau yaac mbienv, mbuo yaac buatc hnangv nor. Naaiv se bun mbuo gamh nziex haic nyei sic se hnangv nor nyungc. oix zuqc gapv zunv daaih zoux leiz-baaix daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh kuinx laanh, bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh. Naaiv se benx longx nyei Ging-Sou nyei waac bun taux mbuo. Da'faam norm hoc-dauh, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv liuz zien leiz mv baac doqc-eix zanc-zanc baamz zuiz, maiv maaih haaix nyungc ziec nyei ga'naaiv haih fiqv duqv zuiz aqv. Mbuo hiuv Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo ziouc se doqc-eix zanc-zanc baamz zuiz. Maiv maaih haaix nyungc haih ziec nyei ga'naaiv haih fiqv duqv zuiz bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Mbuo daaih oix zuqc zuov jienv, zuov jienv mv guaax douz. Zuov jienv mv guaax douz naaiv, mbuo yiem naaiv mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz yiem naaiv siouc kouv, siouc zuiz, siemv zuiz, bun mbuo ndau wuov daic yaac mv haih daic, za'gengh nangh daaih longx yaac mv haih longx. Mbuo yiem naaic ndau wuov njunh jienv yiem, ngorc jienv yiem, diev kouv yietc liuz mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv nor cingx daaih mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, mbuo oix zuqc biaux mv norm deic nyuoqc, oix zuqc biaux mv guaax douz, oix zuqc biaux mv nzong douz. Naaiv se deic nyuoqc nyei douz. Mbuo oix zuqc biaux naaiv. Biaux naaiv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor biaux? Mbuo oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc sienx wuonv mbuo nyei Tin-Hungh, longc mbuo nyei sienx fim, longc mbuo nyei sienx fim. Mbuo zuqc nyungc-nyungc mbuo zuqc kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux naaiv. Hnangv nor, naaiv se mv zeiz naaiv guaih gorngv haaix nziaauc, za'gengh maaih nyei. Ziouv Yesu ninh za'gengh hnangv naaiv gorngv. Da'nyeic, kungx gamh nziex jienv zuov zuqc siemv zuiz yaac zuqc hiaangx haic nyei douz, dongh longc buov Tin-Hungh nyei win-jaa wuov nyungc douz. Tin-Hungh nyei win-jaa se mienv, mbuo hiuv duqv mienv. Mienv se Tin-Hungh bun ninh wuov zuov jienv, zuov jienv Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc daaih zipv jiu-baang faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc wuov, mienv yiem nyei dorngx se deic nyuoqc. Mv maaih norm baamh gen aqv. Liuz dongh wuov mienh maiv haiz liuz kuv fienx yaac mv kangv goiv hnyouv sienx Tin-Hungh wuov deix yaac caux mienv juangc norm dorngx mingh. Hnangv nor, se dongh norm dorngx, dongh buov Tin-Hungh nyei win-jaa guaax douz wuov. Tin-Hungh nyei win-jaa se mienv nyei hungh. Hnangv nor naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic mbuo oix zuqc hiuv naaiv, mbuo oix zuqc simv naaiv. Simv naaiv mbuo zuqc gan Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Hnoi-hnoi mbuo zuqc zoux horpc, mbuo zuqc jorm hnyouv yiem Tin-Hungh. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo ndau wuov bieqc hnyouv taux mv guaax douz se win-jaa, buov win-jaa nyei douz. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac fih hnangv nyei oix zuqc buov hnangv nor. Da'faam, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ni, Yesu ninh hnangv nor, ninh mbuox mbuo, mbuo tiux mingh naaic zuqc mangc dingc Yesu. Yesu naaic ninh siouc kouv, yiem ziepc nzaangc siouc kouv naaic ninh zungv mv longc jienv naaic nyei. Weic nqa'haav hingv naaic gauh longc jienv jiex ninh cingx daaih oix zuqc yiem naaic siouc kouv diev. Ninh diev liuz ninh duqv yiem gu'nguaaic tin-dorngh mi'aqv. Hnangv nor naaic wuov ninh duqv caux Tin-Hungh dongh yiem mi'aqv. Hnangv nor naaic mbuo cingx daaih wuov sienx kaux Ziouv Yesu, cingx daaih Yesu cingx dorh mbuo mingh duqv taux Tin-Hungh wuov. Naaiv se bun mbuo zuqc hiuv taux naaiv wuov tiux mingh oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu naaiv. Hnangv nor. Da'feix, mangc gaax, ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung, weic ninh muangx waac taux daic, weic ninh yiem ziepc nzaangc jaax siouc kouv. Ninh siouc kouv, ninh gorngv yiem ziepc nzaangc jaax siouc kouv norm dorngx naaic ninh mv funx longc jienv bun ninh, ninh longc jienv dongh mv nzunc. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax njiec daaih ninh duqv caux Tin-Hungh zueiz jienv yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Naaiv se bun mbuo gan Ziouv Yesu, mbuo yaac duqv mingh zueiz Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Gorngv mbuo mv gan, Tin-Hungh yaac mv gunv taux mbuo. Yiem mbuo nyei hnyouv ginv. Hnangv nor caux Yesu mienh naaiv mbuo ginv, mbuo ginv gan Tin-Hungh wuov diuh jauv. Mbuo zinh ndaangc mienh gorngv siang-jauv. Yesu koi dongh siang-jauv. Mbuo yaac sienx Yesu nyei mienh naaiv mbuo yaac mingh siang-jauv. Hnangv nor siang-jauv nyei mienh se caux Tin-Hungh dongh yiem. Mbuo jangx jienv oc, jangx jienv, weic zuqc fangx naaic bun mbuo haih jangx taux Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor gorngv naaic, maaih fangx gan jienv hnangv haaix nor maaih wuov hnangv nor. Hnangv nor wuov nzutv nor, nzutv nor Ging-Sou nyei waac yiem da'10 zaang 38 yiemc naaiv ninh gorngv, Haaix dauh caux yie horpc hnyouv, wuov dauh weic yie duqv ziangh jienv. Mv baac se gorngv haaix dauh hluotv nqaang, yie ziouc maiv a'hneiv wuov dauh aqv. Se duqv jauv guaax douz wuov. Mbuo buatc gorngv mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv se caux Tin-Hungh ziangh jienv, caux Tin-Hungh yiem. Gorngv mbuo hluotv nqaang, Tin-Hungh mv a'hneiv mbuo. Mv a'hneiv, Tin-Hungh mv a'hneiv mbuo, mbuo yaac mv duqv caux Tin-Hungh yiem. Naaiv se Ging-Sou nyei waac i joux waac hnangv, bun mbuo ganh ginv, bun mbuo ganh ginv nyei. Mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei waac, gorngv mbuo ginv gan Tin-Hungh, sienx wuonv Tin-Hungh, mietc nitv fatv Tin-Hungh, mbuo caux Tin-Hungh ziangh jienv hnangv diuh ndiangx nor, ziangh jienv, ziangh jienv wuov Ziouv Yesu hnangv nor. Hnangv nor wuov, laengz zingh ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou gorngv nzengc mbuo naaiv, hnangv nor mbuo daux gaux.